Nkosi yam, ngubani kuKristu Yesu? Usisidalwa esithi abayazi uba kufike enye indoda. Hallelujah. Yatshintsha ikharektha. Uma ngomlomo ukholo ngenhliziyo. Uyabona mntakambanga, yeyona nto kufuneka siyicakisile le nto uba yintoni le nto iyintsindiso. Hallelujah. Funeka nihlale emthandazweni. Hallelujah. Hallelujah. Ningatshafi. Lithi elinye iversion, kumelwe nihlale emthandazweni ukuze ningethi. Uprotect ungangena ezilingweni. Ndiyalingeka, ndiyalingeka. Ndiyalingeka. Hlalani emthandazweni. Hallelujah. Cela kufunde ke verse number 9. Romans chapter number 10, verse number 9. Sizokwazi uba sithandaze. Ukuba uthe wavuma ngomlomo ukuba uYesu yinkosi. Funda isihloko sithini ke mem? Usindiso lolwabantu bonke. Usindiso lelabantu bonke. Hallelujah. Usindiso lelabantu bonke bazalwane. Wonke umuntu, ungumlungu, ungumtswana, ungumxhosa, ungumntwana, ungumdala. Usindiso lelabantu bonke. Hallelujah. Amen. Lisihloko uthi isindiso lelabantu bonke. Hallelujah. Basinda kanjani kabantu? Funda ke verse number 9. Ukuba uthe wavuma ngomlomo ukuba uYesu yinkosi, wakholwa nangenhliziyo ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo, wosindiswa. Baba, nalizwi lakho Nkosi, thetha ngalo nathi. Thixo wethu namandla, malisakhe lisiqondise, lisibiyele, lisiqondise egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga. Amen. Lithi izwi lenkosi nxa ufundayo incwadi yabaseRoma chapter 10 verse number 9, ukuba uthe wamvuma ngomlomo. Hallelujah. Amen. Uvuma ngomlomo ukholwe ngenhliziyo. Hallelujah. Amen. Funda mem, ndingathethi into zam. Ukuba uthe wavuma ngomlomo. Ukuba uthe wavuma ngomlomo. Yes. Ukuba uYesu yinkosi. Uba uYesu yinkosi. Yes. Wakholwa ngenhliziyo. Yes. Ukuba uThixo wamvusa kwabafileyo. Wosindiswa. Wosindiswa. Hallelujah. Amen. Ilula injalo bazalwane, nanto lento iyinsindiso. Uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo yokuba uThixo wamvusa uYesu kwelabafileyo. Hallelujah. Amen. Uthi usindiswe. Ayikho into eyisindiso nathi bazayiphele lapha. Yeke enye nenye, ngoba le nto lithi uvuma abantu umntu, hayi, nam sendisindisiwe. Ha-a, uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Ovele uvula uthi, hayi, ndazalwa sendisindisiwe. No, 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 bazalwane, uyavuma ngomlomo wakho. Lapho sowuvume khona, kulapho khona uzawubona umahluko, kulapho khona uThixo u-invite uThixo kahle kahle ahlale kuhambe nawe. Hallelujah. Uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Hayi, uvuma ngomlomo. Hayi, sonke nathi simsika ngowethu sonke uthi, litshilo iBhayibhile mos, lithe usinzo lwelabantu bonke. Amen. But le nto kufuneka uyivume. Hey. Bazalwane, once yangena kuwe, kulapho khona uzoba nejoy. Hallelujah. Ube nobumnandi obungaphakathi. Hallelujah. Amen. Zibe khona zibonakale nje izinto zona zisekhona, kodwa ngoba uhamba noThixo omvumileyo uYesu. Uvuma ngomlomo, ukholo ngenhliziyo. Ya, kwenzeke ntoni man? Kaloku umntu ukholwa ngenhliziyo, Yes. aze abe lilungisa phambi koThixo. Hallelujah, abe lilungisa phambi kwaThixo. Hallelujah. Amen. Nkosi yam, khawufunde amaKorinte chapter number 2 Corinthians chapter 7, fundisela 2 Corinthians chapter number 5 verse number 17. Hallelujah. Amen. Uvuma ngomlomo, ukholo ngenhliziyo. Uyabona mntakambanga, yeyona nto kufuneka siyicakisile le nto uba yintoni le nto iyintsindiso. Hallelujah. Funeka sike, ngoba lithi iBhayibhile kunamadoda amabini. Hallelujah. Ayakha ekhindlu. Hey. Ithe enye yafika yabeka nje isitena yabheka phezulu. Enye yafike yagrumba yafaka ifoundation yabeka indlu yayo. Amen. Zafika inkwethelo le ingazange yembe, yavela kwidihli, iBhayibhile kwavakala isandi esikhulu. Hey. That is why ke ngoku kufuneka kube khona ifoundation. Eqinileyo. Uyazi lento ume kuyo, uyazi lento uhleli kuyo. Uthi noma kufika imimoya soso, mfana wami, uYesu omvumileyo. Akekho utata umoya ngelo xesha ebusuku. Hallelujah. Kodwa uYesu obuthembe yena. Hey. Haleluya. Amen. Uba uthe wavuma ngomlomo, wakholwa ngenhliziyo. Hallelujah. Haleluya. Funda ke verse number 17. Entloko verse 11 kulesihloko ubuhlobo noThixo ngoKristu. Verse 17. Akuba umntu emanywe noKristu, uba yindalo entsha. Now ke ngoku, akuba umntu emanywe noKristu, uba yindalo entsha. Hey. Haleluya. Amen. Ngoba njengoba sizalwa nje, siye sintshumpantshumpeke ezintweni, sikhahleke, singene ezintweni, sijobheke, uThixo angakwazi ukusijonga. Haleluya. Ngoba kukho izinto ezifike zakhe idonga phakathi komntu noThixo. Hey. Haleluya. Amen. Kukho izinto ezifike zenze, mntakambanga, uThixo angakwazi ukujonga, sithelise ubuso bakhe. Hallelujah. Lisho iBhayibhile, isandla sakhe asisifitshane uba singehla kuyo, nendlebe yakhe ayizibi ubingevi ukukhala kwethu, kodwa ukwenza kwethu kwenza fihle ubuso bakhe. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi ke ngoku, uba uthe, haleluya, fundament. Akuba umntu emanywe noKristu. Wakuba umanywe noKristu, uba yindalo entsha. Haleluya. Amen. Bakwazi nje, mntakambanga, uba hayi, yabona kule COVID uzigqiba ii-TV zalapha, ubuwakhulelisa amantombazana lapha, ubuseba, ubusenza le nale, bayazi abantu loo nto leyo. But izulu liphethe ifayile elitsha ngoba umanywe noKristu. Hallelujah. Haleluya. Amen. Bawazi amahlazo wakho, bakwazi ukwenza konke, kodwa uqonda uba ububani kuKristu Yesu, uze sidalwe esitsha. Hallelujah. Babefika nto, niyamazi naye umonakalo, niyamazi bani, koma nkosi yam, ububani kuKristu Yesu? Hey. Usesidalwe esitsha. Abayazi uba kufike enye indoda Hallelujah. yatshintsha ikharektha. Hey. Haleluya. Amen. Bebenqanyiwe, kuthiwa wo yawufeyintwe ethile. Hallelujah. Ngoba kunamazwi athethwayo, abazalwana bam, abathethwayo ngabantu phezu kwempilo sethu, iziqalekiso nayo yonke into. But the day wafika uKristu, ziyatsho iziqalekiso. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ubani kuKristu Yesu sesidalwe esitsha, jongani kuvele ukutsha. Haleluya. Amen. Abakwazi nje abantu, bakwazi yonke into, bakwazi yonke into. Yabona sagqiba kusindiswa nje kwiminyaka eminintsi yakudala, iminyaka eminintsi yakudala. Ndangizwe le vesi kwenye indawo, ndihleli apha kwantwana beBrackenfell, ndisuka le Oudtshoorn ndiziya kwiBrackenfell, ndandizahlala le-Oudtshoorn ngoku nje. Sihleli apha ke, sigcwele apha, kubekho indoda lapha eca kwam, ndiyayishumayeza, mntakamba. Yeyi, uYesu uyazi, uYesu uyasindisa, uYesu uyathi. Wathi gqi umntu ondaziyo, wangena phaa ngomnyango, wathi gqi futhi akasuwakudlula apha eca kwam, ndabukwehla, uYesu lo uyasindisa uba Thixo akumntu wazamahlazo. Wehla uYesu, kodwa kwakhona into enyuka ngaphakathi ethi ubani ukuKristu Yesu usisidalwa esitsha. Hallelujah. Xa ugqibayo ungashumayela nakulo. Haleluya. Lizwi, bazalwane, babelinceda umntu, lizwi likaThixo, ukwazi ukuma nakweyiphi imeko, ububani kuKristu Yesu. That is why imeko kaKristu ngekwazi ukuyifeyika. Uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Athi uYesu anozibabona ke ngokushumayela kakhulu, anozibabona ngokuprofetha kakhulu, anozibabona, zabona ngezikhalo. Hallelujah. Emveni eshumayele kuvele siyephi iqhama apha, ngoba namhlanje sesinabashumayeli beprofesaya, prophesy papa, prophesy papa, prophesy, bakhuzele, bakhuzele, uphume ayekwenza amahlazo. Hallelujah. Anozibabona ngezo zinto. Hey. Uvele siphi isiqhamo kule mpilo, uphila kanjani nabantu, uhlala kanjani ekhayeni lakhe, uphile yiphi impilo emsebenzini, ngobubani ubuKristu Yesu sisidalwa esitsha. Hallelujah. Namakakade. Haleluya. Amen. Udade enziwa njalo, mna ndiyenziwa njalo. Hayi bomzalwane, ububani ubuKristu Yesu? Lena ndimbetha umntu, ndenziwa njalo, wawumbetha umntu yemzalwane, ububani ubuKristu Yesu? Haleluya. Haleluya. Lithi uvuma ngomlomo ke ukholo ngenhliziyo. Haleluya. Haleluya. Ah, yabona engasekefile ukuthi noma sekwenzeka ntoni nasebusuku ukuthi kuyahwatshazela kwenzeke nale uvuka ukuthi ngegama likaYesu. Haleluya. Haleluya. Ngoba uba uzawuthi uzavuka nikhangele ubhunibhaka nikhangele utata umayi uzawufika ifoni try again later. Hallelujah. Now that's why singakunika umphaka. That's why ungathatha umonakali. That's why ungathatha umuntu uthatha uYesu. Akalala kozeli. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Isimo sihlanga pendlini. Ah, khona onye umama uthi kulo mama ethethayo Thixo naninikeza i-prophetic material. Ngithenge eduru kanjani? Ngabe wathi ndiyashifa ngetshiwa ndiyachifa ngapha ngeoil ndiyachifa ngamanzi. Hey! Ndibhokela izinto. Ah, bazalwane kukho indoda engalaliye ngozelile. Amen. Yonke imimoya iyaguga. Hallelujah. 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 uJesu waseNazarethe asimemezele into, simemezele uKristu ongumsindisi. Hallelujah. Bekade ngibalisela nje abazalwane pha endlini enkonzweni wayikhona umbanga. Ndithi bazalwane yabona mina imeko yayipha ekhaya yayi-serious kakhulu. Yayi-serious kakhulu. I remember the day ndaligula ndele eklawe eziko ubande umama banenibambazela abafundi boma sekelahla ngethemba. Kasindise pha ko 91 engazani noYesu lamqomba yebona ngoku noma ngaqulu noyana ngoku. Kusenjalo sakhala isikhova egeyithini. Bathi hu. Usingakhala isikhova iqomba ichayini. Hallelujah. Khona ogulayo kulomzi ukhala isikhova egeyithini ngapha sicimile isibane. Hallelujah. Akana Yesu. Akana nto uneziwasho zabathandazeli ezibovu nezikhi. Nasi isikhova egeyithini. Ngoba kwathi ngeziwasha kwenzeki. Ngoba kwathi ngetshiwa kwenzeki. Wakhumbula konke bothatha isikhuni somlilo. Uphose sona. Hey! Kodwa kwafika inyanga enkulu. 1994 ndandibatshela abazali usindiswa kwamama. Endesindiswa kuthiwa uyathwala. Amazinyo la ayishukuma wonke. Yabona into ayishubhushe enuka kakhulu. Wayengenza ulala sesiyazi bafuneka agalele. Inuka ingibangela. Wafika udadewethu sithi ndisindisiwe wathi nami kayimizamo loYesu. 1994. Satshintsha isimo. Hallelujah. Amen. Ubani uKristu Yesu usisidalwe esitsha. Hallelujah. Ubani uKristu Yesu yatshintsha izinto. Hallelujah. Siyatshintsha, utshintsha imeko yomuntu, uyitshintshe phakathi kwabantu abamaziyo, awutshintshe phakathi kwefamily ngoba uKristu umdali wethu. Hallelujah. Ubani uKristu Yesu usisidalwe esitsha. Masivale ke bazalwane ngencwadi kaLuka chapter number 18 verse number 1. Kwenzela sithandaze. Yami. Nansi into eyasukenzeka ke mntakambanga. Sekefikile uYesu kunjalo ekhaya ufuka ufuna umama akamfumana utata. Nawo ke ngoku umama ngoku sekehamba noYesu, umuntu uYesu uhamba neBhayibhile namacilongo nomthandazo nako konke. Utata yena ukhanda imbiza zakhe. Hallelujah. Hallelujah. And ke ngoku la ekhaya phaya ekudala ke mntaka tatam abantu abadala endlini abantu abakhulu bobakhona ibhedi ezimbili. Umama beneyakhe utata bena intsha le double bed. Hallelujah. Utata benebhedi yakhe pha umama benebhedi yakhe indlu yabo round ironta abantu abakhulu. Hallelujah. Now uthi mama ngoku njengoba seyena uYesu ngokukhonze amacilongo lento apha ecawe eBhayibhile yakhe kunamacilongo neBhayibhile nako konke nekhandlela lakhe. Lapha kumashiya ngapha unebhedi yakhe ehlakwe ebhedi yakhe wendlela amayeza akhe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Bazothixo ababini ngokwabo lo ngula amayeza akhe utata ngamama umuntu iBhayibhile yakhe ngapha. Hallelujah. Hallelujah. Futhi ke ngokutshatiwa hayi uzawuqhubeka kutshatwa. Hallelujah. Amen. Uyaqhubeka kutshatwa lo uzafunda iBhayibhile yakhe. Ayibukela lento hayi. Hallelujah. Kodwa njalo ke mntaka yabona mntaka umaya lento yenzayo uvula umzi wakho kukhonza uThixo inkulu kakhulu tata uThixo akusikelele. Hallelujah. Thetha from the experience ndiyazela lapha ekhaya khonze for 11 years. uThixo awenza umahluko. Hallelujah. Amen. Now utatengo nje bawephula kodwa unento ethi amanye amadoda elalini athi uvumela kukhonze lento kaYesu wakho. Uvumela isimanga sikaYesu emzini wakho. Uthi uyabona abantu bathethe lonto leyo mashini. Vele ndivuse utywala, nditshone edweyileni, ndithule ndithi gcwala ndithule, hey, ndidonye le cawe wam. Xa kwafika le cawe emzini wam zatshintsha izinto, bangafane bathethe into abangayithetha, neyicawa nedoda phaa kwam. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ngoba umntu uyatshiyelela noba engakholwa, ayibona umahluko uba yeyi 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 yafikile uThixo la ekhaya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Yathi xa iphumayo icawe phaa ekhaya after 11 years, wayisikela incwa ngokwakho utata, wathi andifuni iye kude, mandiyisikela phaa kwam. Yakhula icawe apha ngakwam, ingabe isabhekela, wabe selutwala bakhe. Ngoba uThixo xa kefikile umfika abonisa umahluko. Hallelujah. Haleluya. Amen. Ah, mandiye kule ndawo lobazalwane. Ngenye imini ngutata ke ngoku, mntakamba uphume uye imali kwaye emadoda elalini, uyosela uyodla into zakhe. Xa efikayo phakala umxabelele elinye ixhego. Leli xhego laziwa ngokubethisa ngezulu. Hayi hayi hayi. Bawuxaba wayenzima kakubi, kuthiwa kwawutshilo wathi namhlanje, namhlanje, namhlanje. Uthe batsho wathi namhlanje, wathi uMashiyana eve into zakho, wathi nothi kwam. Zawuhlangana phezulu. Hallelujah. Zawuhlangana phezulu, uzulitha elozulu lakho malize. Wabedle into zakho, ayifika afika walala. Bubu walala. Umama uthi walibona elizulu ihloma phaka mathandazi. Baba sibakade. UnguJehova. Alazi ba le ndoda ixabene nexhwele. Yena uthandaza nje ngejayele. Kanti ngoku hey khona into zingade ilele le ndoda yona wona. Ayibone lelo zulu. Hallelujah. Thandaza wathandaza wathandaza wahlala ebhedini, walithe sahleli kwangena ilahle mamfini. Uthi kangena embali kwangena ilahle livutha. Nawubetha phaya kwa laphuma. Wanuka umsi wonke endlini, uthe namama nama inyawo ba hayibo. Hey nama nivusa umashiya ungakusho. Hallelujah. Ngoba indoda noma ikhona wadethemba. Ethubeni. Wayivusa mashiya. Hey avuka uma kwenzele masuku. Unali ilahle ngena endlini. Ha, ngathakatha le ndoda yana. Hey indoda. Yo, thakatha le ndoda. Uxabene le ndoda ngathi. Hallelujah. Kodwa ubani kuKristu Yesu? Ufika ubethele ngale ndoda emzini wakho. Hallelujah. Hallelujah. Usinde umyeni wakho, usinde unkosikazi wakho, usinde abantwana bakho ngoba uThixo. Indawo kaSathane. Amen. Ayikho kubantwana bethu. Ayikho kubazali bethu, ingaphansi kwenyawo zethu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ubani kuKristu Yesu? Usisidalwe esitsha. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bazalwane, wathi utata eyokungena engcwabeni nobe sezamkelele uYesu. Wahamba wafuthi wonke lesibhedlela. Hallelujah. Enkosi yekelele pha wabuye balisa uba kungena abantwana besithi umuntu ofuna uYesu ndaphakamisa isandla kakhulu, athi izandla nguma nje abantu. Sekelele ebhedini, sekelele ebhedini, insuku ziphele emhlabeni. Hallelujah. Uxolo, mama. Amen. Unaphakamisa isandla kakhulu. Zange umuntu abantu afike abantwana bafike bathandaza bandamkelisa uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndamkela uYesu, wabuya waphuma esibhedlele, wafika ekhaya wafika wabalisa uba ndamkele uYesu ngosuku lwesibhedlele. Kwathiwa amen. Wabe sithi ufuna uze Kapa, sagoduka sawumlanda, safika naye ekuseni apha eKapa, emalanga wasweleka. Yo. Hallelujah. Amen. But kodwa ekupheleni kosuku bazalwane wamamkela. Hallelujah. Fumela ifavor. Ngoba akakho umuntu ozaziza uhamba nini emhlabeni. Aye. Ngoba ngaphaya kwengcwaba ayikho inguquko. Hallelujah. Kodwa ubani kuKristu Yesu? Funda ke mama verse number 1, verse 3, chapter number 8, verse number 1 yedwa. Sithandaze nje igqibele ukushumayela. Njengoba verse 1 unesihloko, umzekeliso womhlolokazi nomgwebi ongenamalungisa. uYesu wabenzela umzekeliso ukubakhuthaza That's all. ukuba bahlale bethandaza bengatyhafi. Nantso ke bazalwane nigqibele ukushumayela, singavala amabhayibhile ethu. Hallelujah. Chapter number 18 verse number 1. Lithi iBhayibhile uYesu uhleli nabafundi bakhe. Ngela xesha iintsuku zikaYesu sezibonakala uba ziya ngasekupheleni sisasiphe. Hallelujah. Hallelujah. Iintsuku seziya ngasekupheleni, sekebona naye uba ndiyahamba ngoku, kodwa wahlala na wabenzela umzekeliso. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Uthi niyabona ke ngoku uba kumelwe nihlale emthandazweni. Hallelujah. Hallelujah. Ningachafi. Lithi elinye iversion kumelwe nihlale emthandazweni ukuze ningethi amandla. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kuyabonakala amandla ungawafumana wona, but funeka uwamaintaine ngomthandazo. Ikholwa ngaphandle komthandazo alikho. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yabazalwane, umthandazo. Unamandla. Haleluya. Umthandazo unamandla. Haleluya. Unamandla kakhulu kakhulu kakhulu. Uthi uJesu inye into ezawuninceda, hlalani emthandazweni ningatyhafi, hlalani emthandazweni ukuze ningethi amandla. Udibane nekhola lisithi andazi kwenzeka ntoni, ndisuke ndatyhafa mani, ndasuke ndatyhafa. Uyayazi usuka emthandazweni. Haleluya. Soze ungatyhafi ungathandazi. Hey. Because umthandazo ufika ukunikeza amandla, ufika ukukhuthaze, ufika ukwenza. Haleluya. Haleluya. Ndaza ndatyhafa. Yazi nobenzeka ntoni? Uyothini ungatyhafa? Awuthandazi. Haleluya. Haleluya. Uthi wena enkonzweni, andalo ndagqibela nini ukuthandaza? Eyi, ake ngithandaze. Ikholo lagqibela, alazi kwalona uba lagqibela nini ukuthandaza. Uthi uJesu kumelwe bazalwane nihlale emthandazweni ningatyhafi. Haleluya. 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 Ah, bazalwane, uyabona ke ngoku xa uqala uthi uyavuka, uyavuka, mamomkhulu. Uvuka. Ah, uyabona ke nathi bazalwane, uyabona ukuthandaza ke kune-categories. Andiyicacise le ndawo. Haleluya. Because xa ufunda incwadi kaMatthew, kulapho khona Matthew chapter number 6, uyabafundisa uYesu phaa, uzosifundela ekhaya. Incwadi kaMatthew ungcwele kakhulu, ubona u-5 no-6 no-7, umfunde zonke ezaa chapter zontathu, uzayibona uThixo uza kufuna into akufundisayo. Haleluya. Now apha emthandazweni ke xa ufunda uchapter number 6, lithi iBhayibhile ngoku kufuneke ungene endlini uvale ucango. Haleluya. Amen. Uphume nje phaa ekamereni wamkhungu. Untata umkhungu ulele, uphume. Hayi, uzomphazamisa. Uphume uvale ucango, ushiye phaa ebhedini, uzokhala kuThixo. Haleluya. Lapho ke kona awunalimiti. Haleluya. Amen. Awunalimiti, awudliwa iprogram yecawa kuthiwa yes, sifuna ukushumayela ngo-11. Sifuna kufuneka kuthiwe ngo-20. Ha, ayibona kapho uyadaluluka nje. Uyahamba nje. Akho mntu usimisa ngoba kaloku ecawa zandiye zine ngo-12 besiphuma. Haleluya. Haleluya. Kanti apha xa uwedwa uyazendlala. Haleluya. Amen. Ya, ngoba ke sometimes khona mhlawumbe wena uzithandaza ngaphakathi kwenu. Kodwa kule mithandazo uye uyithandaze phakathi kwenu. Ba uyandazi mani, ndithanda amantombazana, hayi, nawo bengalala ngekhaya. Ndibe lokhu uvala ucango. Vulana le moto, ngoba uthandaza umthandazo. Wani wonke kuba Haleluya. Uthi uJesu ungena endlini uvala ucango. Uzendlale bazalwane, uzendlale bawo, bawo. Uyakhala bazalwane kuThixo. Haleluya. Abazalwane bayonela kuthandaza. Yabona umthandazo ngeyona nto ibonakala xa izima. Bangafuna ukushumayela konke, bafuna ukwenza konke, yonke into, bafuna ukwenza worship team yonke into. But loo nto kuyathandazwa. Ah, ngekho umthandazo. Haleluya. Umvasele emekanga phambi kwakhe akathandazi. Haleluya. Ngoba umthandazo wakhe ikhona, lithi lifika nje inkonzo kaThixo. Yabona le? Hayi, hayi, Nkosi yami, noma uthi abezawushumayela namhlanje, hey, bawo, ngawuthethele le ndoda. Ngoba ithandazile. Haleluya. Umthandazo bazalwane. Umthandazo, umthandazo, umthandazo. Khona ndiba uthi uJesu kumelwe ke nihlale emthandazweni ukuze ningethi amandla. Haleluya. Haleluya. Uthatha abantu unyuka nabentaba uya nabentwabeni, lithi iBhayibhile wafika wabashiya umgama kwawo ugqithisela kwelitshe, ebashiya nomyalezo, hlalani nithandaze ningezungena ezilingweni. Uphothe into ungangena ezilingweni. Ndiyalingeka, ndiyalingeka. Ndiyalingeka. Hlalani emthandazweni ningazungena ezilingweni. Haleluya. Hey. Enilingeki, awusathandazi, ufanele ungalingeka. Hey. Haleluya. Amen. Ubani kuKristu Yesu? Usisidalwa esitsha. Haleluya. Amen. Uvuma ngomlomo ke, ukholwe ngenhliziyo. Hayi le nto ngokuba bonke abafuna uYesu abaphakame kwaye nimamkele uYesu. Uthi umntu angazange amkele ngoYesu kwayena. Cela abafuna uYesu bonke baphakame, baphakame, bathi hayi ke, hayi nimthathile uYesu godukani. Hayi, hayi bazalwane, lithi iBhayibhile uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Awujoyini cawe. Hallelujah. Awujoyini basindiswa. Kodwa uyavuma ngomlomo, hey, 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 ukubani kuKristu Yesu. Hey. Hallelujah. Amen. Usisidalwa esitsha. Lithi ke ondivumayo phambi kwabantu, nam ndamvuma phambi kwabantu. Awuyenze buhlungu, hayi, uzave ndiye kunqathi, hayi, mayeka apha ecaweni bake bagoduke. Zaye phaa ubani xa ndamtyelisa uYesu uba ye yayenziwa butsotsi le nto. Hayi ndawayeka bagoduke kuhamba ngasemcaweni ndiyoziba phaa kumkhwele. Sosuka ndamtyelise ndamtyelise. Ye ondivumayo phambi kwabantu. Hey. Bheka abantu bakuthi ngoku ndifuna uYesu. Ndifuna uYesu. Ndifuna uYesu bawo. Haleluya. Athi derinzima impilo yami yonke. Ndiyinika uJesu mina. Impilo yami yonke. Ndiyinika uJesu mina. Impilo yami yonke. Ndiyinika uJesu mina. Impilo yami yonke xa ndiziphathela ngokwami iyaduka. Haleluya. Gqibile ukushumayela. Sawuthandaza bazalwane, lithi izwi lenkosi umelwe uhlale emthandazweni. Hallelujah. Ningatyhafi. Sometimes uthi sophumela emamkhulu, sophumela kuloo kamela, uthi uzohlala pha esofini uzothandaza sakha utshabe mabili apho usathi wayolala wena. Wazela ukuthandaza, uthandaza ntoni suka kodwa wawathandaza phi? Ngoba hey, ngihlisa nje ngengqele. Hayi tricks zakhe. Wawathandaza ntoni? Hallelujah. Kodwa soso mfana wami ufohle kunjalo. Hallelujah. Uthi simakade sezulu ndiyakwazi. Lethi uyabona lithi izwi lenkosi, uyabona into esaqalayo. Uqala uthandaza futhi uthandaza umthandazo wengqondo. Uthanda kodwa xa sowuyubhekela. Uyubhekela sowuqhutshwa ngumoya. Hallelujah. Sowuqhutshwa ngumoya sowuyabona ayisayekeki mani lento. Ayisayekeki lento. Uyabona uba uphume apha ekamereni uthi andifuna ukuphazamisa utata ndizothandaza. Ufike uthandazele phaa futhi akanye angingamphazamisi because ispace sakulela. Hallelujah. Hallelujah. Uthandaze. By the time ungena umoya eqhube emthandazweni, eqhube emthandazweni. Ngoba izwi lakho linganyuka liphuma apha, yawulala athi yoyi akakuva. Hallelujah. Amlalisa uThixo athi yoyi utata angakuva noba kwaphuma uthanda because uqhutshwa ngumoya. Amen. Nawe uyaziva nje basendixhumene nezulu. Nawe uyaziva nje basendixhumene nezulu. Ayisafuni ukuyekeka le ndaba. Hallelujah. Amen. Umthandazo, hayi thethe umthandazo. Hallelujah. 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 Hayi bazalwane, andithi abazalwane bangathandazi ecaweni, bangathandazi enkonzweni. Hayi masithandaze enkonzweni kodwa ke hallelujah yabona kwasoziva hey noko soqazi sewunetennis ngisele ndodwa ndiyeke. Ndiyeke. Hayi uzawufumana ixesha wena. Ndivala ucango, ndiye ngamandla. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ubani kuKristu Yesu usisidalwa esitsha. Hlalani emthandazweni ukuze kube amandla. Sigoduka nale mavesi. Ndicela ke bazalwane sime ngezinyawo. Sizokwazi uba sithandaze. UThixo unguThixo ongahluleki. UnguThixo othemba kuwe. UnguThixo owuthanda. Le message ethetha ngohlobo nje ubona inhliziyo kaMamonakalo, ubona inhliziyo kabani nobani khona. Esomeleza ngohlobo, esikhuthaza ngohlobo, ethetha nathi ngohlobo. Khona amaxesha lapho khona ube nokuthandabuza endleleni. Uthi kazi uba le nto kaYesu iyasebenza, kodwa uthi namhlanje uThixo usisidalwa esitsha. Hallelujah. Amen. Abantu bangakubiza ngamagama bakunyusele wonke amanto zakho ozenzile nezithuko ozithethile yonke into yini, kodwa ukubani uKristu Yesu usisidalwa esitsha, usindiso lelabantu bonke. Masiwele umlomo sithandaze. Baba, Baba wethu oyingcwele, Nkulunkulu.